C'est là sans appui. Je ne suis pas bien du tout assis sur cette chaise. Et mon pire malaise est un fauteuil où l'on reste. Immanquablement, je m'endors et j'y meurs. Mais laissez-moi traverser le torrent sur les roches. Pardon quitter cette chose pour celle-là. Je trouve l'équilibre impondérable entre les deux. C'est là sans appui que je me repose. Le jeu. Ne me dérangez pas, je suis profondément occupé. Un enfant est en train de bâtir un village. C'est une ville, un comté, et qui sait, tantôt l'univers. Mais il joue. Ces cubes de bois sont des maisons qu'il déplace et des châteaux. Cette planche fait signe d'un toit qui penche. Ça n'est pas mal à voir. Ce n'est pas peu de savoir où va tourner la route de cartes. Cela pourrait changer complètement le cours de la rivière à cause du pont qui fait un si beau mirage dans l'eau du tapis. C'est facile d'avoir un grand arbre et de mettre au-dessous une montagne pour qu'il soit en haut. Joie de jouer, paradis des libertés. Et surtout, n'allez pas mettre un pied dans la chambre. On ne sait jamais ce qui peut être dans ce coin. Si vous n'allez pas écraser la plus chère des fleurs invisibles. Voilà ma boîte à jouets, pleine de mots pour faire de merveilleux enlacements. Et alliés, séparés, mariés, déroulement tantôt dedans, c'est tout à l'heure le clair éclat du riz qu'on croyait perdu. Une tendre chiquenaude et l'étoile qui se balançait sans prendre garde au bout d'un fil trop ténu de lumière, tombe dans l'eau et fait des ronds. De l'amour, de la tendresse, qui donc oserait en douter, mais pas deux sous de respect pour l'ordre établi, et la politesse et cette chère discipline, une légèreté et des manières à scandaliser les grandes personnes. Il vous arrange les mots comme si c'était de simples chansons, et dans ses yeux on peut lire son espiègle plaisir à voir que sous les mots il déplace toute chose et qu'il en agit avec les montagnes comme s'il les possédait en propre. Il met la chambre à l'envers et vraiment, l'on ne s'y reconnaît plus, comme si c'était un plaisir de berner les gens. Et pourtant, dans son œil gauche, quand le droit rit, une gravité de l'autre monde s'attache à la feuille d'un arbre, comme si cela pouvait avoir une grande importance, avait autant de poids dans sa balance que la guerre d'Éthiopie dans celle de l'Angleterre. Nous ne sommes pas des comptables. Tout le monde peut voir une piastre de papier vert, mais qui peut voir au travers si ce n'est un enfant? Qui peut comme lui voir au travers en toute liberté, sans que du tout la piastre l'empêche ni ses limites, ni sa valeur d'une seule piastre? Mais il voit par cette vitrine des milliers de jouets merveilleux, et n'a pas envie de choisir parmi ses trésors, ni désir, ni nécessité. Lui, mais ses yeux sont grands pour tout prendre. Spectacle de danse. Mes enfants, vous dansez mal. Il faut dire qu'il est difficile de danser ici,
dans ce manque d'air, ici sans espace, qui est toute la danse. Vous ne savez pas jouer avec l'espace, et vous y jouez, sans chaîne, pauvres enfants qui ne pouvaient pas jouer. Comment voulez-vous danser? J'ai vu les murs. La ville coupe le regard au début, coupe à l'épaule le regard manchot, avant même une inflexion rythmique. Avant, sa course et repos au loin, son épanouissement au loin du paysage. Avant le fleur du regard, alliage au ciel, mariage au ciel du regard, infini rencontre et heure, des merveilleux. La danse est seconde mesure et second départ. Elle prend possession du monde, après la première victoire du regard, qui lui ne laisse pas de traces en l'espace, moins que l'oiseau même et son sillage, que même la chanson et son invisible passage, remuement imperceptible de l'air, accolade, lui, par l'immatériel, tout plus près de l'immuable transparence, comme un reflet dans l'onde au paysage qu'on n'a pas vu tomber dans la rivière. Or la danse est paraphrase de la vision, le chemin retrouvé qu'ont perdu les yeux dans le but, un attardement arabesque à reconstruire, depuis sa source l'enveloppement de la séduction. Rivière de mes yeux. Oh, mes yeux ce matin grands comme des rivières, au long de mes yeux prêts à tout refléter, et cette fraîcheur sur mes paupières, extraordinaire, tout alentour des images que je vois, comme un ruisseau rafraîchit l'île, et comme l'onde fluente entoure la baigneuse ensoleillée. Les enfants, ah, les petits monstres. Ils vous ont sauté dessus comme ils grimpent après les trembles pour les fléchir et les faire pencher sur eux. Ils ont un piège avec une incroyable obstination. Ils ne vous ont pas laissé avant de vous avoir gagné. Alors ils vous ont laissé, les perfides, vous ont abandonné, se sont enfuis en riant. Il y en a qui sont restés quand les autres sont partis jouer. Ils sont restés assis gravement. Il en est qui sont allés jusqu'au bout de la grande allée. Leur rire s'est suspendu. Pendant qu'ils se retournaient, pour vous voir qui les regardiez, un remords et un regret. Mais il n'était pas perdu. Il a repris sa fusée qu'on entend courir en l'air, cependant qu'eux sont disparus quand l'allée a descendu. Portrait. C'est un drôle d'enfant. C'est un oiseau. Il n'est plus là. Il s'agit de le trouver, de le chercher quand il est là. Il s'agit de ne pas lui faire peur. C'est un oiseau. C'est un colimaçon. Il ne regarde que pour vous embrasser. Autrement, il ne sait pas quoi faire avec ses yeux. Vous les posez, il les tracasse comme un paysan sa casquette. Il lui faut aller vers vous. Et quand il s'arrête, et s'il arrive,
il n'est plus là. Alors il faut le voir venir et l'aimer durant son voyage. La voix des feuilles, la voix des feuilles, une chanson, plus claire un froissement, de robe plus claire ou plus transparente couleur. L'aquarelle. Est-il rien de meilleur pour vous chanter les chants, et vous les arbres transparents, les feuilles, et pour ne pas cacher la moindre des lumières, que l'aquarelle cet éclair, clair utile se voile clair sur le papier. Flûte. Tous les chants soupirés par une flûte. Tous les chants perte de vue ondulée sur les buts. Tendu vert sur la respiration calme des buts. Toute la respiration des chants a trouvé ce petit ruisseau vert de son pour sortir à découvert cette voix verte presque marine et soupirer un son tout frais par une flûte. Saule. Le saule au bord de l'onde, la tête penchée, le vent peigne leurs chevelures longues, les agite au-dessus de l'eau, pendant qu'ils songent et se plaisent indéfiniment au jeu du soleil dans leur feuillage froid, ou quand la nuit en mêle ses ruissellements. Les ormes, dans les champs, calmes parasols, sveltes, dans une tranquille élégance. Les ormes sont seuls ou par petites familles. Les ormes calmes font de l'ombre pour les vaches et les chevaux qui les entourent à midi. Ils ne parlent pas. Je ne les ai pas entendus chanter. Ils sont simples. Ils font de l'ombre légère, bonnement, pour les bêtes. Les grands saules chantent, mêlés au ciel, et leurs feuillages sont des eaux vives dans le ciel. Le vent tourne leurs feuilles d'argent dans la lumière et ses rutilants
immobile, et cela flue comme des ondes. On dirait que les saules coulent dans le vent, et c'est le vent qui coule en eux. C'est des remous dans le ciel bleu, autour des branches et des troncs. La brise chavire les feuilles, et la lumière saute autour, une féerie aux mille reflets, comme des treillis d'oiseaux-mouches, comme elles dansent sur les ruisseaux, mobiles, avec tous ces diamants et tous ces sourires. Peints à contre-jour, dans la lumière, leur feuillage est comme l'eau, des îles d'eau claire, sur le noir de l'épinette ombré à contre-jour. Et le ruisselle, chaque aigrette et la touffe, une île d'eau claire au bout de chaque branche, chaque aiguille en reflet, un fil d'eau vive. Chaque aigrette ruisselle comme une petite source qui bouillonne et s'écoule, on ne sait où. Il ruisselle comme j'ai vu ce printemps, ruisseler les saules, l'arbre entier, pareillement argent au reflet, tout onde, tout fluide d'eau au passage, comme du vent rendu visible et paraissant liquide à travers quelques fenêtres magiques. Paysage en deux couleurs sur fond du ciel. La vie et la mort sur deux collines, quatre versants. Les fleurs sauvages sur deux versants, l'ombre sauvage sur deux versants. Le soleil debout dans le sud met son bonheur sur les deux cimes, les pans surface des deux pentes, et jusqu'à l'eau de la vallée, regarde tout et ne voit rien. Dans la vallée, le ciel de l'eau, au ciel de l'eau les nénuphars, les longues tiges ondes au profond, et le soleil les suit du doigt et ne sent rien. Sur l'eau bercée de nénuphars, sur l'eau piquée de nénuphars, sur l'eau percée de nénuphars, et tenue de 100 000 tiges, porte le pied des deux collines, un pied fleuri de fleurs sauvages, un pied rongé d'ombres sauvages. Et pour qui vogue en plein milieu, pour le poisson qui saute au milieu, voit une mouche de tout plus. Tendant les pentes vers le fond, plonge le front des deux collines, un de fleurs fraîches dans la lumière, 20 ans de fleurs sur fond de ciel, un sans couleur ni de visage, et sans comprendre et sans soleil, mais tout mangé d'ombres sauvages, tout composé d'absence noire, un trou d'oubli, ciel calme autour. Un mort demande à boire. Un mort demande à boire. Le puits n'a plus tant d'eau qu'on le croirait. Qui portera réponse aux morts? La fontaine dit mon nom, n'est pas pour lui. Alors voilà toutes ces servantes en branle, chacune avec un vase, à chacune sa source, pour apaiser la soif du maître. Un mort qui demande à boire. Celui-ci cueille au fond du jardin nocturne
le pollen suave qui sourd des fleurs, dans la chaleur qui s'attarde dans l'enveloppement de la nuit. Elle développe cette chair devant lui. Mais la mort a soif encore et demande à boire. Se l'accueille par l'argent des prés lunaires, les corolles que ferma la fraîcheur du soir. Elle en fait un bouquet bien gonflé, une tendre lourdeur fraîche à la bouche, et s'empresse au maître pour l'offrir. Mais la mort a soif et demande à boire. Alors la troisième et première des trois sœurs s'empresse elle aussi dans les champs, pendant que surgit au ciel d'Orient la claire menace de l'aurore. Elle ramasse au filet de son tablier d'or les gouttes lumineuses de la rosée matinale, en emplit une coupe et l'offre au maître. Mais il a soif encore et demande à boire. Alors le matin paraît dans sa gloire et répand comme un vent la lumière sur la vallée, et la mort pulvérisée, la mort percée de rayons comme une brume, s'évapore et meurt, et son souvenir même a quitté la terre. Spleen. Ah, quel voyage nous allons faire, mon âme et moi. Quel lent voyage. Et quel pays nous allons voir. Quel long pays. Pays d'ennui. Ah, d'être assez fourbu le soir pour revenir sans plus rien voir. Et de mourir pendant la nuit, mort de moi, mort de notre ennui. Maison fermée. Je songe à la désolation de l'hiver, aux longues journées de solitude dans la maison morte, car la maison meurt où rien n'est ouvert, dans la maison close, cernée de forêt. Forêt noire pleine de vent dur, dans la maison pressée de froid, dans la désolation de l'hiver qui dure. Seul à conserver un petit feu dans le grand âtre, l'alimentant de branches sèches, petit à petit, que cela dure, pour empêcher la mort totale du feu, seul avec l'ennui qui ne peut plus sortir, qu'on enferme avec soi et qui se propage dans la chambre. Comme la fumée des mauvais âtres qui tire mal vers en haut, quand le vent s'abat sur le toit et rabroue la fumée dans la chambre, jusqu'à ce qu'on étouffe dans la maison fermée. Seul avec l'ennui que secoue à peine la vaine épouvante qui nous prend tout à coup, quand le froid casse les clous dans les planches et que le vent fait craquer la charpente, les longues nuits à s'empêcher de geler, puis au matin vient la lumière, plus glaciale que la nuit. Ainsi les longs mois à attendre la fin de l'âpre hiver. Je songe à la désolation de l'hiver, seul dans une maison fermée. Fièvre reprend le feu sous les cendres. Attention, on ne sait pas dans les débris. Attention, on sait trop bien
dans les débris. Le moindre souffle et le feu part. Au fond du bois, le feu reprend, sournoisement, de moins en plus fort. Attention, le feu reprend, brûle le vent à son passage. Le feu reprend, mais au passé, dans les débris, tout fracassé, dans les écopeaux, bien tassés. La chaleur chauffe, le vent se brûle, la chaleur monte et brûle le ciel. La lueur lourde, la chaleur sourde, chauffe et me tord. La chaleur chauffe, s'enflamme clair. La chaleur monte, sans oriflamme, brûlant le ciel, tremblant les arbres, brûlant le vent à son passage. Le paysage demande grâce. Les bêtes ont les yeux effarés. Les oiseaux sont égarés dans la chaleur brouillant le ciel. Le vent ne peut plus traverser vers les grands arbres qui étouffent, les bras ouverts pour un peu d'air. Le paysage demande grâce et la chaleur intolérable du feu repris dans les débris et sans une fissure aucune pour une flamme ou pour le vent. Commencement perpétuel. Un homme d'un certain âge, plutôt jeune et plutôt vieux, portant des yeux préoccupés et des lunettes sans couleur, est assis au pied d'un mur. Au pied d'un mur en face d'un mur. Il dit, je vais compter d'1 à 100. À 100, ça sera fini. Une bonne fois, une fois pour toutes. Je commence, 1, 2 et le reste. Mais à 73, il ne sait plus bien. C'est comme quand on croyait compter les coups de minuit et qu'on arrive à 11. Il fait noir, comment savoir? On essaye de reconstruire avec les espaces, le rythme. Mais quand est-ce que ça a commencé? Et l'on attend la prochaine heure. Il dit, allons, il faut en finir. Recommençons une bonne fois. Une fois pour toutes. d'1 à 100. Hein? Autrefois, j'ai fait des poèmes qui contenaient tout le rayon, du centre à la périphérie, au-delà, comme s'il n'y avait pas de périphérie, mais le centre seul, comme si j'étais le soleil. Alentour, l'espace illimité, c'est qu'on prend de l'élan à jaillir tout au long du rayon, c'est qu'on acquiert une prodigieuse vitesse de bolide. Quelle attraction centrale peut alors empêcher qu'on s'échappe? Quel dôme de firmament concave qu'on le perce quand on a cet élan pour éclater dans l'au-delà. Mais on apprend que la Terre n'est pas plate, mais une sphère et que le centre n'est pas au milieu, mais au centre. On apprend la longueur du rayon, ce chemin trop parcouru, et l'on connaît bientôt la surface. Du globe tout mesuré, inspecté, arpenté, vieux sentier, tout bâti. Alors la pauvre tâche de pousser le périmètre à sa limite, dans l'espoir la surface du globe d'une fissure, dans l'espoir et d'un éclatement des bornes, par quoi retrouver libre l'air et la lumière. Hélas, tantôt, désespoir, l'élan de l'entier rayon devenu, ce point mort sur la surface, tel un homme sur le chemin trop court par la crainte du port, raccourci l'enjambé et s'attarde à venir,
il me faut devenir subtil, afin de, divisant l'infini, l'infime distance de la corde à l'arc, créer par ingéniosité un espace analogue à l'au-delà, trouver dans ce réduit matière pour vivre et l'art. Faction. On a décidé de faire la nuit pour une petite étoile problématique. A-t-on le droit de faire la nuit? Nuit sur le monde et sur notre cœur, pour une étincelle. Luira-t-elle dans le ciel immense désert? On a décidé de faire la nuit pour sa part, de lâcher la nuit sur la terre, quand on sait ce que c'est, quelle bête c'est, quand on a connu quel désert elle fait à nos yeux sur son passage. On a décidé de lâcher la nuit sur la terre, quand on sait ce que c'est, et de prendre sa faction solitaire pour une étoile, encore qui n'est pas sûre. Qui sera peut-être une étoile filante, ou bien le faux éclair d'une illusion, dans la caverne que creusons-nous, nos avides prunelles. Tu croyais tout tranquille. Tu croyais tout tranquille, tout apaisé, et tu pensais que cette mort était aisée. Mais non, tu sais bien que j'avais peur, que je n'osais faire un mouvement, ni rien entendre, ni rien dire. De peur de m'éveiller complètement, et je fermais les yeux obstinément, comme un qui ne peut s'endormir. Je me bouchais les oreilles avec mon oreiller. Je tremblais que le sommeil ne s'en aille, que je sentais déjà se retirer, comme une porte ouverte en hiver. Laisse aller la chaleur tendre et s'introduire dans la chambre. Le froid qui vous secoue de votre assoupissement, vous fouette et vous rend conscient nettement comme l'acier. Et maintenant, les yeux ouverts, les yeux de chair trop grands ouverts, envahi, regarde passer, les yeux, les bouches, les cheveux, cette lumière trop vibrante qui déchire à coups de rayon la pâleur du ciel de l'automne. Et mon regard part en chasse effrénément, cette splendeur qui s'en va, de la clarté qui s'échappe par les fissures du temps. L'automne presque dépouillé, de l'or mouvant, les forêts, et puis ce couchant qui glisse au bord de l'horizon, à me faire crier d'angoisse. Toutes ces choses qu'on m'enlève. J'écoute douloureux, comme passe une onde, les chatoiements des voix et du vent, symphonie déjà perdue, déjà fondue, ont les frissons de l'air qui glisse vers hier. Les yeux, le cœur et les mains ouvertes, mains sous mes yeux, ses doigts écartés, qui n'ont jamais rien retenu, et qui frémissent dans l'épouvante d'être vide. Maintenant mon être en éveil est comme déroulé sur une grande étendue, sans plus de refuge au sein de soi, contre le mortel frisson des vents. Et mon cœur charnel est ouvert comme une plaie, d'où s'échappe au torrent du désir, mon sang distribué aux 4 points cardinaux. Qu'est-ce qu'on peut pour notre ami?
au loin là-bas, à longueur de notre bras. Qu'est-ce qu'on peut pour notre ami qui souffre une douleur infinie? Qu'est-ce qu'on peut pour notre cœur qui se tourmente et se lamente? Qu'est-ce qu'on peut pour notre cœur qui nous quitte en voyage tout seul, que l'on regarde où l'on est comme un enfant qui part en mer, et sur la falaise où l'on est comme un enfant qu'un vaisseau prend, comme un bateau que prend la mer pour un voyage au bout du vent, pour un voyage en plein soleil, mais la mer sonne déjà sourd, et le ressac s'abat plus lourd, et le voyage est à l'orage. Et lorsque toute la mer tonne, et que le vent se lamente au cordage, le vaisseau n'est plus qu'une plainte, et l'enfant n'est plus qu'un tourment. Et de la falaise où l'on est, notre regard est sur la mer, et nos bras sont de nos côtés, comme des rames inutiles. Le regard souffre sur la mer, comme de grandes mains de pitié, de pauvres mains qui ne font rien, qui savent tout et ne peuvent rien. Qu'est-ce qu'on peut pour notre cœur, enfant en voyage tout seul, que la mer nos yeux déchira? Petite fin du monde. Oh, oh, les oiseaux morts, les oiseaux, les colombes, nos mains. Qu'est-ce qu'elles ont eu, qu'elles ne se reconnaissent plus? On les a vues autrefois se rencontrer dans la pleine clarté, se balancer dans le ciel, se côtoyer avec tant de plaisir et se connaître dans une telle douceur. Qu'est-ce qu'elles ont maintenant? 4 mains sont plus un chant que voici morte, désertée. J'ai goûté à la fin du monde et ton visage a paru périr devant ce silence de 4 colombes, devant la mort de ces 4 mains, tombées en rang côte à côte. Et l'on se demande, à ce deuil, quelle mort secrète, quel travail secret de la mort, par quelle voie intime dans notre ombre, où nos regards n'ont pas voulu descendre. La mort a mangé la vie aux oiseaux, a chassé le chant et rompu le vol, à 4 colombes alignées sur nos yeux, de sorte qu'elles sont maintenant sans palpitation, et sans rayonnement de l'âme. Accueil. Moi, ce n'est que pour vous aimer, pour vous voir et pour aimer vous voir. Moi, ce n'est pas pour vous parler, ce n'est pas pour des échanges, conversations. Ceci livré, cela retenu pour ces compromissions de nos dons. C'est pour savoir que vous êtes, pour aimer que vous soyez. Moi, ce n'est que pour vous aimer que je vous accueille dans la vallée spacieuse de mon recueillement, où vous marchez seul et sans moi, libre complètement. Dieu sait que vous serez inattentive, et de tous côtés au soleil, et tout entière en votre fleur, sans une hypocrisie en votre jeu. Vous serez claire et seule, une fleur sous le ciel, sans un repli, sans un recul de votre exquise pudeur. Moi, je suis seul à mon tour, autour de la vallée. Je suis la colline attentive, autour de la vallée, où la gazelle de votre grâce évoluera, dans la confiance et la clarté de l'air. Seul à mon tour, j'aurai la joie, devant moi,
de vos gestes parfaits, des attitudes parfaites, de votre solitude. Mais Dieu sait que vous repartirez, comme vous êtes venu, et je ne vous reconnaîtrai plus. Je ne serai peut-être pas plus seul, mais la vallée sera déserte. Et qui me parlera de vous? Cage d'oiseaux. Je suis une cage d'oiseaux. Une cage d'eau avec un oiseau. L'oiseau dans ma cage d'eau, c'est la mort qui fait son nid. Lorsque rien n'arrive, on entend froisser ses ailes. Et quand on arrive beaucoup, si l'on cesse tout à coup, on l'entend qui recoule, au fond, comme un grelot. C'est un oiseau tenu captif, la mort dans ma cage d'eau. Voudrait-il pas s'envoler? Est-ce vous qui le retiendrez? Est-ce moi? Qu'est-ce que c'est? Il n'a pas à s'en aller. Après avoir tout mangé, mon cœur, la source du sang, avec la vie dedans, il a mon âme au bec. Accompagnement. Je marche à côté d'une joie qui n'est pas à moi, d'une joie à moi que je ne puis pas prendre. Je marche à côté de moi en joie, j'entends mon pas en joie qui marche à côté de moi, mais je ne puis changer de place sur le trottoir. Je ne puis pas mettre mes pieds dans ces pas-là et dire « voilà, c'est moi ». Je me contente pour le moment de cette compagnie. Mais je machine en secret des échanges, par toutes sortes d'opérations, des alchimies, par des transfusions de sang, des déménagements d'atomes, par des jeux d'équilibre, afin qu'un jour, transposé, je sois porté par la danse de ces pas de joie, avec le bruit décroissant de mon pas à côté de moi, avec la perte de mon pas perdu, s'étiolant à ma gauche, sous les pieds d'un étranger qui prend une rue transversale.